Masyarakat Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi. Encang pengen berbagi pengalaman nih. Dulu waktu kecil Encang sering banget itu namanya nyengget buah-buahan ama nyerampang buah-buahan. Mungkin anak zaman sekarang kagak ada yang tahu kali apa itu nyengget, apa itu nyerampang. Ntar Encang praktekin aja dah apa yang namanya nyengget, apa yang namanya nyerampang. Tapi sedikit Encang kasih tahu, nyengget itu biasanya pakai galah, di atasnya dikasih kaitan atau pisau tuh, jadi kita tariknya buahnya kita tarik gitu. Nah, kalau nyerampang biasanya pakai kayu atau pakai batu atau pakai sendal atau pakai sepatu, kita nyerampang nih biar buahnya jatuh. Ntar bentar lagi kita praktekin. Jangan lagi dulu bentar ya. Dah, yuk kita ke belakang aja. Nah, itu tuh ada galah tuh buat nyengget, buat kita nyari buahnya kita ambil dulu galah. Sekarang kita nyengget. Nah, ini biasanya kalau buat nyengget pakai gini nih. Di atasnya ini udah Encang kasih apa nih, bekas arit buat kita tarik itu buah panggahnya. Jadi gini caranya nih. Nah itu takut kena getahnya. Nah itu cara nyengget. Nah bagaimana kalau nyerampang? Nyerampang. Nah, kalau nyerampang, ntar jangan ambil kayu batang singkong dulu di sana, bawa ke jambu. Nah, ini buat nyerampang nih. Pakai ceruk. Coba ya. Kena, tadi aja jatuh. Oke lagi. Kita serampang. Kagak jatuh juga. Terakhir, masa iya nggak jatuh? Masih kagak jatuh juga. Udah luntur ya muncang ini. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, tuh jatuh. Ini bangga boleh nyerampang, ini boleh nyengget. Udah tua-tua, udah sedangnya buat dirujak. Tapi.